amigos, ya la tenemos aquí armada, la tenemos programando. Vamos a enfocar bien esto. Ahí está. Vamos a ver, aparenta que no tiene, como les había comentado, ni una chuleta de nada. Vamos a esperar a que termine de programar. Bueno, ya tiene programados los canales digitales, que son los que me interesan. Voy a cancelarlo. Lo demás, que no, la realidad no me interesa. Y ya está la imagen. Vamos a ver otra imagen para ver que no, una más clara. Observen. Y no se ve ninguna silueta. Quedó a la perfección. Ahora lo que vamos a hacer nuevamente es checar su corriente para ver, porque como ya tiene imagen, checar que esa corriente no haya elevado un poco más. Vamos a checarlo y a ver qué tal. Ok, vamos a checar su corriente. Tenemos apagado el televisor, lo volvemos a prender y vamos a ver qué corriente tenemos. Como ven, es un poco más abajo. Por obvio va a aumentar dependiendo de la imagen que reciba, pero no va a pasar de los 200 miliamperes, que es lo que habíamos dejado trabajando. Tenemos una corriente de 146 miliamperes, perfecta. Ok, o ya lo que vamos a proceder ya es armar, poner su tapa y sería todo, colegas. O colegas, o más bien, no sé, persona que los esté viendo, que llegue a ver este video. Ya para las personas que se quieran dedicar a esto, lo más recomendable no es ver videos de YouTube, sino más bien estudiar con algunos profesores. Puede ser electrónica y servicio, puede ser SICAF, puede ser el ingeniero Gerardo López, Bernardo Miranda, el profesor Monter, que también es de SICAP, creo yo. Bueno, era de SICAP. Cuando yo estudié, estoy estudiando con SICAP, él estuvo mucho tiempo con ellos. No sé si ahorita siga trabajando, pero el profesor Monter, muy bueno también. Son los que yo he estudiado para poder actualizarme con esta tecnología. Yo se los recomiendo, cualquiera de ellos, muy buenos. Cada quien tiene su teoría, cada quien tiene su técnica, y es bueno aprender de cada uno de ellos, no especialmente de uno. Yo recomiendo estudiar con todos ellos, agarrar lo mejor de cada uno de ellos, agarrar sus mejores técnicas. Pero bueno, hasta la próxima, aquí Electrónica Esteo. Hasta pronto.